Iti na ibaggadamag. Ti programa nga mangiwarwaragawag. Iti mensahe ti panangisalakan. Panakalaing ken kapya. Dinggen, awaten, ken patsyen. Iti na ibaggadamag. Pakaragsakan tayo ngay pagserbi iti sarita ni Apo. Iti naimbag adamag ni Apo tayo nga Jesucristo. Akas kunana ti sarita na kadagiti makikadkadwa ken makimaymaysa iti panangiwaragawag ken panangikasabay ti ebanghelyo adda ti parabor ti Dios ti tunggal maysa kadakwada. Mataydayaw ti Apo Dios. Anyaman iti kasasad tayo kakabsat ken gagayem sapay la kumanga iti bendisyon ni Apo sumangbay ti tunggal maysa kada tayo. Intayo italek dayti nga aramid na babaen iti maysa nga kararag. Mataydayaw ka, Apo Dios, kastalaunay iti panagyaman miken ka. Tasika ti Dios nga napudno kada kami. Insalakal na kami iti adu nga pigad ket sika iti mangipapaay mangisagsagana ti nasasayaat nga bambanag ken kadagiti kasapsapulan mi. Italek miken ka, Apo, dagiti nasantuan nga saritam. Akas iti kunam nga da kami nga tattao saan lang agbiag babaen iti tinapay no dikit babaen met kadagiti nasantuan nga saom. Mataydayaw ka, Apo Dios, isungarod Apo nga kami italek dagiti saritam itinagan ni Apo mi nga Jesucristo. Amen. Mataydayaw ti Apo Dios. Intayo pagsasaritaan kagayan ken kakabsat iti makungkuna nga bunga ti pammati. Naamuan tayo iti umuna nga paset iti panangadal tayo may panggep iti pammati no anya iti kay papanan wenot kayat na nga sawen iti makungkuna nga pammati. Iti pammati iti kunana iti surat iti Hebreo kapitulo 11 ti versikulo 1. Ket ti pammati isu ti punganay iti panangnamnama kadagiti bambanag nga ur-urayen maysa panagtalged kadagiti bambanag adipay makita. Diti pammati iti kunana toy kakabsat ket isu ti punganay iti panangnamnama kadagiti bambanag nga ur-urayen. Ken maysa nga panagtalged kadagiti bambanag adipay makita. Kayat nangasawen iti pammati gayam, uray saan pay nga makita, wenno saan tay pay nga nakita, wenno makita, ket pamatyan tayo. Saan gayag mano, saan tayo nga magitkita, ket saan tayo nga pamatyan. Iti pammati saan gayam nga kasjay. No dikit uray pay saan tayo nga makita, wenno makitkita, pamatyan tayo. Ket dayjay pammati tayo, iti kunana toy ket addaan iti pangnamnama. Addat inamnama tayo kadagiti bambanag nga ur-urayen. Mataydayaw iti Apo Dios. Isu nga daytoy iti pammati. Ket iti kunana toy kakabsat iti pammati na pateg iti panagbiag tayo. Iti kinapadeg na ti pammati ket intay mabasa ti Hebreo kapitulo 11 ti bersikulo 6. Iti kunana toy ngem no awan ti pammati saan a mabalin nga ayaywen ta masapol ati umadani ti Dios patsyen na kuma nga adda ket gunggunaan na dagiti mangsapol kingkuana. Daytoy gayam pammati daytoy iti kunana ti sarita na nga makayayo iti imatang iti Dios. Tati kunana toy no awan ti pammati saan nga mabalin nga ay aywen. Isu nga no addaan iti nakayayo iti imatang ti Dios awan iti sabali no dikit iti pammati.
Nanuman pa'y saan tayo nga makita iti Diyos, na ti Diyos kat Espiritu. Ngamit kunana kakabsat, no patyen tayo, nga da iti Diyos, isu iti manggungguna, kadag iti mangsapol kingkwana. Mataydayaw ti Apo. Kat intayo amwen kakabsat, iti bunga, iti pamati. Intayo basaan iti surat ni Apostol Pablo, kadagiti taga Efeso kapitulo 2 iti bersikulo 8 inggan ti 9. Kastoy iti naisaad iti sarita na. Taga po iti parabor, naisalakan kayo gapo iti pamati, ket daytoy saan ang nagtaod kada kayo tasagot ti Dios. Saan nga aggapo kadagiti araramid tapno awanti si asinuman nga agpasindayaw. Tada tayo, aramid na tayo, ang naparswakin Kristo Jesus, ang maipaay kadagiti na imbagar aramid, isuda nga insagana ti Diyos idi, tapno magmagnatay kuma kadakwada. Mataydayaw ti Apo Diyos. Iti umuna nga bunga, iti makungkuna nga pamati ket iti panakaisalakan. Daytoy panakaisalakan, kakabsat, ket nilawlawag ni Apostol Pedro. Basahin tayo pa yung umuna, iti surat na, iti libro iti umuna nga Pedro, kapitulo 1, iti versikulo 9, nga awaten nyo ti pangbanagan iti pamatiyo, ti panakaisalakan dagiti kararwayo. Mataydayaw ti Apo Dios. Tatay tayo nga tattao, saan lang nga bagi, no dikit di datayo kat addaan iti kararwakan iti Espiritu. Isu nga kunanat toy, nga awatin nyo iti pagbanagan ti pamatiyo, ti panakaisalakan dagiti kararwayo. Mataydayaw ti Apo Dios. Daytoy gayang panakaisalakan, daytoy ket aramid iti Dios kada tayo. Babaan kini Kristo na Apo tayo. Mataydayaw iti Apo Dios. Ket may sapay iti kunana nga iti panakaisalakan ket sagot iti Dios. Kaya't nangasawaan iti sagot, awan iti bayad na. Intayo basaan, iti surat ni Apostol Pablo, iti surat na kadagiti taga Roma, kapitulo 3, versikulo 24. Idinto, ang maibilang da ang nalintag nga awan iti baybayad na, gapo iti parabor na, naaramat iti panakasubot nga daken Kristo Jesus. Isu nga impaay iti Dios adaton, iti panakikapya gapo iti pamati, iti darana, tapno maiparangarang iti kinalintag na, tagapo iti kinaanos ti Dios, pinalabas na dagiti basbasol ang naaramid idi. Mataydayaw iti Apo Dios. Kaya't nangasawen gayam awan iti bayad na. Tani Apo tayo, nga Jesucristo, ket isuna iti nang subot, nagbayad kadagiti basbasol tayo. Isu nga kunana ti sarita ni Apo, iti surat ni Apostol Pablo, kadagiti taga Roma, kapitulo 8, versikulo 32, daydi saan anang ipaidam, iti anak na metlaeng, no dikit inyawat na gapo kada tayo amin, di na aya iparabor to kada tayo, dagiti amin na bambanag, ay may raman kingkwana. Mataydayaw iti Apo Dios. Sumuday to'y kakabsat iti kuna ti sarita ni Apo tayo. Nga iti panakaisalakan, iti kuna na to'y tagapo, iti parabor na isalakan kayo. Babaan iti pamati, ket daytoy ket sagot iti Dios. Mataydayaw iti Apo. Basahan tayo pa, iti surat ni Apostol Pablo, kadagiti taga Roma, kapitulo 4, iti versikulo 5, inggan ti 7. Kit iti saan nga agtrabaho, ngem patyen na dayjay, mangpalintag iti panagdakdakes,
ti pamati na maibilang kingkwana a kinalinteg. Kastamet uri ni David metlaeng ipalawag na tinaimbag agasat ti tao a pangibilangan ti Dios ti kinalinteg. Uray awan dagiti aramid na. Akunana nagasat dagijay mapakawan kadagiti kinadages da ket dagiti basbasol da maabungan da. Mataydayaw ti Apo Dios. Isungad babaan iti pamati. Kakabsat iti kunanad toy sarita na napateg iti pamati tapno maawat iti tao iti makungkuna nga panakaisalakan iti kararwana. Mataydayaw iti Apo Dios. Ket amon tayo no kasano nga iti tao ket mataudan iti makungkuna nga pamati. Iti pamati saan laeng nga daytoy ket iti kapanunutan wenno naggapu iti kapanunutan iti tao. No dikit di iti naimpuswan nga pamati rumbeng maaddan tayo saan laeng nga pamati iti panunot no dikit di iti naimpuswan nga pamati iti Dios. Tati kunan to'y sarita na iti surat ni San Mateo iti kapitulo 7 bersikulo 21 iti kunan to'y sarita na saan natunggal maysa agkuna kanyak apo-apo sumrekto ti pagarian ti langit no dikit ti mangaramid iti pagayatan ni Amak nga adda sa dilangit. Isunga iti pamati ket saan laeng nga iti panunot iti tao. No dikit di rumbeng nga daytoy ket naimpuswan nga pamati. Kasano nga iti tao ket mataudan iti pamati. Iti kunan to'y basahen tayo kakabsat iti surat ni Apostol Pablo kadagiti taga Roma kapitulo 10 iti bersikulo 8 enggana ti 9. Ngem adya iti kunana ti sao adda ti asidegking ka iti ngiwat mo ken iti pusom. Kaya't nasawen iti sao ti pamati nga ingkas kasaba tayo. Agsipod tano ipudnom babaen iti panagsao. Ani Jesus isu ti Apo ket patiyem iti pusom at ti Dios pinagungar na kadagiti natay maisalakan kanto. Mataydayaw ti Apo Dios. Daytoy ti kunana iti sarita ni Apo. Isu nga daytoy iti makungkuna kakabsat nga iti pamati sa alang iti panunot no dikit di kakabsat rubeng nga iti pamati ket naimpuswan nga pamati iti Dios. Mataydayaw iti Apo tayo. Isu nga daytoy panay kasaba iti ebanghelyo wenno naimbag adamag ket napateg tapno iti tao mataudan iti makungkuna nga pamati. Tatikunan ni Apostol Pablo kakabsat iti Roma kapitulo 10 iti bersikulo 17. Iti kunan to'y sarita na iti kasta ti pamati agtaod iti panagdengdengeg. Ket iti panagdengdengeg agtaod kapo iti sao ni Kristo. Iti gayam pamati ket addaan iti pagtaudan na. Iti pagtaudan na iti kunan to'y iti kasta ti pamati agtaod iti panagdengeg ket ti panagdengeg agtaod kapo iti sao ni Kristo. Mataydayaw iti Apo Dios. Napateg nga addaan iti mangikasaba iti ebanghelyo wenno ti naimbag adamag. Tababaen iti panangikasaba iti ebanghelyo adda iti manggegan nga sao ni Kristo. Addaan tayo ti manggegan nga sarita ti Dios ket babaen iti panagdengeg tayo iti kunan to'y daytoy iti pagtaudan iti pamati tayo kenkuana. Ngem iti kunan ni Apo tayo iti Roma kapitulo 10 ti bersikulo 14 ngana ti 15 kasanon tungarod iti panangawag da iti dayjay di da pinati ket kasano ti pamati danto iti dayjay di da nang nangeg ket kasanon to ti panagdengeg da no awan iti mangas kasaba ket kasano iti panay kasabadan to no saan danto a maibaon
Kas adda na isurat, nagsayat ket din dagiti saksaka, dagiti mangyeg, kadagiti naragsak adamdabag, kadagiti naimbag abambanag. Madaydayaw ti Apo Dios. Dagiti gayam na ibaon ni Apo tayo. Isuda, iti inikan ni Apo tayo, iti panakabalin, tapno ikasabada, iti makungkunangan na imbag adamag. Tadagiti na ibaon ni Apo tayo, iti kunana ni Apostol Juan, Kapitulo 3, iti versikulo 34. Iti kunana to'y kakabsat, ken gagayam, tati imbaon ti Diyos, sawen na dagiti sao ti Diyos. Tati Diyos saan na, arok-rokodan iti Espiritu nga iented na. Ket nalawag, nga dagiti imbaon ni Apo tayo, ket saan nga babaan, iti panakabalin, wenno iti kinasirib iti tao. No dikit di, iti kunanat to'y sarita, iti libro iti Lucas, Kapitulo 11, iti versikulo 49, gapuna, ti kinasirib ti Dios, kinunanamet, ibaon kunto kadakwada, dagiti mamadto, ken apostol. Ket adunto dagitoy, iti papatayenda, ken idadanesda. Dalawag gayam, nga iti imbaon, wano na ibaon iti Diyos, iti kunanat to'y ket babaan iti kinasirib iti Diyos. Dagiti imbaon ni Apo tayo, iti daan atulag, dagiti mamadto, ken iti baro atulag, dagiti apostol, ken dagiti kakadwana. Iti surat, kakabsat iti Efeso 4:11. Iti kunana to'y ket dagiti daduma inikabil na nga apostol, ket dagiti daduma mamadto, ket dagiti daduma ebanghelistas, ket dagiti sabsabali, paspastor, ken manursuro. Dagiti ti kadwa, dagiti apostol. Ket aging gaitatta nga panawon tayo, gagayem ken kakabsat. Dalawag nga iti kuna ni Apo tayo, nga addaan dagiti imbaon na. Panguluan dagiti apostol, nga insaad, inkabil ni Apo tayo, tapno isuda, iti mangidaulo, iti panangikasaba, iti naimbag adamag, ken kadagiti kakadwada. Mataydayaw iti Apo Dios. Isunga daytoy, iti kuna ni Apo tayo, nga mangikasaba, iti Ebanghelyo, wano iti naimbag adamag. Ket noin tayo, denggan, aramidan, patyan, iti Ebanghelyo, wano na imbagadamang ikaskasabada, iti kunanat to'y sarita na, iti libro, iti Lucas, Kapitulo 10, iti versikulo 16, ti dumngeg kada kayo, dinengeg na. Ket iti mamagtalaw kada kayo, pagtalawin na. Ket iti mamagtalaw kanyak, pagtalawin na, iti nangibaon kanyak. Mataydayaw iti Apo Dios. Isungan nalawag nga kuna ni Apo tayo, ti dumngeg kada kayo, dinengeg na. Ket dagiti imawat, iti sarita ni Apo tayo, inawat damet, dagiti mangas kasaba, iti kunana ni Apostol Pablo, iti surat na, iti umunang at Tesalonica, Kapitulo 2, iti versikulo 13. Gapo met ito'y agyaman kami, adi agrisat iti Diyos. Ta idi inawat yo kada kami ti sao, paibagay ti Diyos, inawat yo. Saan akas lasao dagiti tattao, no dikit kas pudno asao ti Diyos, nga agaramid met kada kayo, amamati. Ket anya iti aramid, iti pamati, iti sao ti Apo, no awaten tayo, gen pamatyan tayo ti sarita ni Apo, akas kunana kakabsat iti sauna, iti umuna nga Pedro 1:9, nga awatin nyo ti pagbanagan ti pamatiyo, iti panakaisalakan, dagiti kararwayo, mataydayaw iti Apo Dios. Iti kay papanan, iti makungkuna nga panakaisalakan, anya ti kayat nga sawen, iti panakaisalakan. Iti kunana ti kakabsat, iti Galacia 3:13, ngem ni Kristo sinubot na tayo, iti panakailunod ti linteg, iti naaramid alunod gapo kada tayo, taadda anay surat, na ilunod iti so amin amabitin ti kayo.
iti makungkuna nga naisalakan isuda ket addaan iti panakasubot. Sinubot na tayo. Iti kunana toy ngem ni Kristo sinubot na tayo iti panakailunod iti linteg. Ket intay pay basaan iti kunana toy libro iti Efeso kapitulo 1 iti bersikulo 7 ket kingkuana maaddan tayo iti panakasubot gapo iti darana iti panakapakawan kadagiti basbasol a manayurot iti kinabaknang iti parabor na. Maraydayaw iti Apo Dios. Kunapay ni Apostol Pablo iti Roma kapitulo 8 bersikulo 1 awan nga rod ita ti anyaman a panakadusa a may paay kadagiti adda ken Kristo Jesus. Maraydayaw ti Apo Dios. Daytoy kakabsat iti kay papanan wenno kayat nangasawen iti panakaisalakan iti kunana toy dagiti naisalakan ket addaan iti panakasubot kadagiti basbasol da ken kastamet kuna ni Apostol Pablo awan nga rod ita ti anyaman a panakadusa a maipay kadagiti adda ken Kristo Jesus. Ket daytoy kakabsat ket naaramid idi intayo inawat ni Apo tayo babaen iti pamati kenkuana. Iti kunana toy sarita na iti libro iti surat ni Apostol Juan kapitulo 3 iti bersikulo 18 ti mamati kenkuana saan a maukom ngem ti di mamati kenkuana naukomen agsapol ta saan a namati tinagan iti bugbugtong nga anak ti Dios. Maraydayaw iti Apo Dios. Isu nga dagiti adda ken Kristo Jesus nga Apo tayo ket awanen iti panakadusa kadakwada. Tadi namati tayo kenkuana iti kunana toy awanen iti panakaukom kadakwada. Maraydayaw ti Apo. Ket may sapay nga napateg nga pamatyan tayo ken maamuan tayo kagayem ken kakabsat. Kaano nga maawat ti tao iti makungkuna nga panakaisalakan iti kararwana babaen ti pamati intayo basaan kakabsat iti kuna ti sarita ti Dios no kaano nga daytoy panakaisalakan ket maawat iti tao. Basaan tayo ti surat ni Apostol Pablo iti may kadwa nga surat na iti Korinto kapitulo 6 iti bersikulo 1 ingana ti 2. Takunana iti tiyempo a panakaipaay na dinengeg ka ket iti aldaw iti panakaisalakan tinulungan ka adtoy ita iso ti tiyempo a may parbeng adtoy ita iso ti aldaw ti panakaisalakan. Iti panakaisalakan gayam kuna ti Biblia nga kabsat ket itata iti aldaw ti panakaisalakan. Mabalin gayam nga maawat wenno malakam iti tao iti makungkunang panakaisalakan sakbay nga isu na ket si bibiyag pay. Isu nga dagiti umuna nga nakangeg iti ebanghelyo wenno tinaimbag adamag kakabsat dagiti immawat namati iti naimbag adamag ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti kunati sarita na iti dagiti aramid iti kapitulo 2 bersikulo 40 ken 41 ket dagiti sabsabali pay nga adu asao pinaneknekan na ket binagbagaan da ida akong kunana isalakan nyo ti bagiyo iti panagdakdakes a kapututan dagiti nga rod immawat iti sauna nabautisaran ket nainayon kadakwada iti daydi nga aldaw iti agtallo ribo a kararwa. Maraydayaw iti Apo Dios. Ket iti kunana toy aramid 2:47 nga intantan ukda iti Dios ket pinadayawan ida dagiti amin nga umili ket ti Apo inayon na idi kadakwada nga inaldaw dagiti naisalsalakan. Maraydayaw iti Apo Dios. Isu nga dagiti nainayon iti kasasaad da iti kunana ket naisalakan isuda. Mataydayaw iti Apo Dios. Isu nga
iti panakaisalakan kakabsat, ken gagayem, nalawag nga kuna ni Apo, itakta ti aldaw, iti panakaisalakan. Isu nga napateg, nga may kasaba, iti naimbag nga damag, ket dagiti umawat, ken mamati, iti naimbag nga damag ni Apo tayo nga Jesucristo, iti kunanat to'y ket inawat yo, iti panggep, iti pamati yo, iti panakaisalakan, iti kararwayo. Mataydayaw iti Apo Dios, anyaman ti kasasaad tayo, gagayem ken kakabsat. Lang runa dagiti gagayem mi, pagayatan ni Apo tayo, nga awaten tayo isuna, pamatyan tayo, nga isuna iti nang subot kadagiti basbasol tayo. Ket babaen kenkwana, inted na ti biag nagapo kada tayo, tapno ti kasta, masubot tayo kadagiti amin nga basbasol tayo. Tapno ta tayo ket may salakan, tamay may salaang iti naited anagan nga mabaling nga pakaisalakanan ti tao, itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Mataydayaw ti Apo Dios, isungarod kadagiti gagayem mi, awaten tayo ni Apo tayo, akas isuna iti mangisalakan kada tayo. Ket ni Apo tayo, kakabsat iti kunanat to'y sarita na, nga saan laeng, nga iti bagi, iti salsalakan ni Apo tayo, no dikit di, iti kararwa ken iti espiritu tayo. Mataydayaw ti Apo Dios, agkararag tayo. Apo Dios, nga manakabalin iti amin, lagipem dagiti gagayem ken kakabsat mi, nga nagdengeg kadagiti nasantuan nga saritam. Ket sapil na kumang kadagiti saritam nang nayon iti pamati mi kenka. Ket saan laeng nga sikaket pamatyan mi, no dikit di awaten mi ni Apo mi nga Jesucristo, akas isuna ti mangsubot, nang subot ken nang isalakan kada kami. Mataydayaw ka Apo Dios, tapagayatam Apo nga saan laeng nga iti bagi, iti rumang ay no dikit kastamet, iti kararwa, ti tunggal may sakada kami. Mataydayaw ka Apo, agyaman kami kinka, ket maminsan pay nga isublimi ti panagdayaw, ken iti panagrukbad mi kinka, babaen iti kanagan ni Kristo nga Apo mi. Amen and amen. Gagayem ken kakabsat, no addaan kayo ti saludsod, dawat nga kararag, wenno pray request, ayaten mi nga matulungan kayo, babaen ti panagkararag. I-text mo na itawag yun laing, iti numero nga 0917-327-1962, wenno 0918-389-4144. Naragsak kami nga da kayo ket mapagserbian.